saksikan kembali kali ini apa sudah lakukan. Kita nantikan kembali Melisa akankah dapat terselamatkan dan kembali saksikan langsungkan Linda yang masih dapat tertahan kembali kali ini dan sampai jawaban pressing gagal tria. Akhirnya poin kembali terjadi dengan kedudukan angka perdana di set yang keempat pada malam hari ini dengan kedudukan skor menjadi 1-0. Nomor punggung 7 kembali Cindy dilakukan kembali servis. Jika kita saksikan dapat tertahan kembali saudara dan lagi-lagi dengan satu spike Risma bola tibu angkat kembali Risma hingga dapat terselamatkan dan kembali kali Nadia Jakaredi Olivia menghentikan nampaknya saudara sehingga kembali poin terjadi dengan kedudukan skor menjadi 2-0. Nomor punggung 7 akan melakukan servis. Baik, saksikan kembali dan lagi-lagi kita nantikan kembali lagi sehingga kembali poin terjadi 1-2. Nomor punggung 7 Melisa kembali Amor melakukan servis. Angkat kembali kali ini dan gagal kembali satu spike yang dilakukan oleh Olivia. Menambah kembali kedudukan skor sementara menjadi imbang kembali 2-2. Masih kembali Amor Melisa servis. Gagal kali ini satu racing kembali yang dilakukan oleh Linda. Terjadi poin kembali menjadi 3-2 unggul Amor. Saksikan kembali masih Linda angkat kembali dengan satu spike Risma gagal kembali sekarang yang kembali poin terjadi 4-2 kedudukan. Saksikan kembali kali ini dan kembali masih dapat tertahan dan terpental jauh keluar sehingga poin bertambah kembali menjadi 3-4. Nomor punggung 11 Elisa akan melakukan servis dilakukan sudah kembali saudara. Baik, kita nantikan dan kembali saksikan apa yang terjadi sehingga kembali terjadilah poin untuk Pasopati dengan kedudukan skor imbang terjadi 4-4. Nomor punggung 11 masih kembali Elisa melakukan kembali servis dan kali ini satu spike tria yang terbendung rapat kembali ke spike tria. Akhirnya poin bertambah kembali menjadi 5-4. Satu angka Pasopati unggul. Nomor punggung 11 kembali kali ini lakukan sudah servis. Kita saksikan kemudian apa yang terjadi. Masih dapat terbendung kembali saudara pressing yang dilakukan sehingga poin bertambah kembali menjadi 6-4. Nomor punggung 11 kembali akan melakukan servis. Elisa baik kali ini masih kembali satu mengetek Nadia angkat saja kembali saudara dan dapat mematikan kembali kali ini satu spike-nya Kartika. Kembali berubah poin dengan kedudukan skor untuk Pasopati menjadi 7-4. Nomor punggung 11 Elisa kembali servis dan lagi-lagi kembali spike silang yang dilakukan oleh Linda masih kembali gagal. Dan kali ini tim up diminta Amor dengan kedudukan skor 4-8. Elisa
lakukan serve kembali servis. Namun gagal nampaknya kali ini, sehingga kembali poin terjadi dengan kedudukan sementara menjadi 5-9. Kali ini nomor 26 YY Amor lakukan baik kembali kepada Risma, dapat terselamatkan, angkat saja kembali saudara. Nadia masih kembali umpan saja hingga satu bola tiga, masih kembali ada Linda, angkat saja hingga masih dapat tertahan kembali supply yang dilakukan, dan kali ini hingga masih mampu tertahan, langsungkan saja kembali saudara hingga kita saksikan kembali Mulan gagal kembali saudara. Menambah kembali poin menjadi 10-5. Nomor punggung 14 Olivia lakukan servis, angkat saja kembali kali ini hingga kembali nantikan dan kembali saksikan Risma, akhirnya kembali satu poin. Risma berikan menjadi 11-5. Olivia kembali servis, saksikan kembali sudah baik kembali kali ini dan angkat tinggi kembali dengan satu sepadan, berhasil kembali Tria mematikan dan stresnya kembali Elisa gagal. Poin untuk Amor menjadi 6-11. Amor lakukan Tria, angkat Elisa kembali kali Linda, dapat tertahan kembali umpan saja kembali Risma, passing kepada Nadia, masih Linda, angkat tinggi Risma berhasil mematikan dan menambah kembali poin sementara menjadi 12-6. Sekarang akan tertinggal Amor, lakukan sudah kembali servis, dan kali ini hingga kita saksikan kembali Nadia dapat mematikan saudara. Poin pertama kembali menjadi 7-12. Nomor punggung 3 kembali servis kali ini dilakukan oleh Winda, dan kembali kita nantikan lagi dengan satu spike dengan Cindy mematikan, dan poin pertama kembali menjadi 13-7. Nomor punggung 5 kali saudara ketika kembali melakukan servis, dilakukan kembali ada Elisa, langsungkan saja angkat Elisa, dan kali ini masih kembali Cindy, satu drop shot, angkat kembali Nadia, tidak dapat diantisipasi sempurna kembali oleh Risma, sehingga menambah poin kembali menjadi 8-13. Akankah mampu mengejar kembali ketertinggalannya, dan kali ini masih Cindy dapat tertahan sehingga terkejar oleh YY, kembali dengan satu bola tiga, angkat kembali bola tiga Melisa, angkat kembali kali ini masih Nadia hingga terbendung kembali kali ini sudah, dan poin pertama menjadi 14-8. Nomor punggung 10 Linda servis, lakukan sudah Linda, YY, Melisa, dan kali ini hingga masih terkejar, hingga kita nantikan kembali yang kedua jalan sekat keberada, masih ada Winda kembali YY, masih tertahan dan kembali Elisa gagal. Angka pertama kembali Amor 9-14. Dilakukan servis kembali sudah, dan kali ini umpan yang gagal kembali Elisa, poin menjadi 10-14. Nomor punggung 8 kembali servis, dilakukan servis kembali, angkat tinggi umpan, dan kembali kali ini hingga masih sanggup diselamatkan dan angkat ke Olivia, dan akhirnya kembali boleh terjadi untuk Pasomaldi menjadi 15-10.
dilakukan sudah kembali servis. Dan kali ini kita dapat mematikan dan poin bertambah kembali menjadi 16-10. Nomor punggung 7 kembali servis kali ini. Lakukan sinde dan angkat kembali kali ini. Angkat Elisa, umpan kembali, masih dapat terpental umpan Elisa kali ini. Lagi-lagi Risma. Tria mematikan kembali dengan satu supply. Tria berubah kembali poin menjadi 11-16. Nomor punggung 7 kembali Melisa akan melakukan kembali servis, passing kembali kali ini, dan lagi-lagi Risma yang dituju sudah berhasil dengan satu supply keras mematikan, menambah kembali poin sementara menjadi 17-11. Dilakukan servis kembali kali ini. Nadia dapat tertahan, satu penyertek kembali lakukan. Angkat Yeye kembali kali ini. Dia sebaliknya berhasil menambah kembali poin sementara menjadi 12-17. Nomor punggung 6 Yeye akan lakukan kembali lakukan sudah Yeye, dan kali ini umpan Elisa angkat saja kembali kali sudah, masih Risma yang dituju kembali kali kita saksikan dan kembali dapat mematikan Tria dan poin bertambah kembali 13-17. Yo. Nomor 6 kembali kita saksikan sudah, lakukan Amor yang kali ini umpan sementara dan supply silang kembali kali ini masih dari Olivia dan angka bertambah kembali 17-14. Tim Optimenta Kasopati. Nomor punggung 6 kembali Yeye. Amor Risma kembali dan angkat saja umpan baik kembali, masih dapat terselamatkan dan kali ini kepada siapakah yang kembali dituju saudara, dan kembali saksikan angkat tinggi umpan kembali Risma sehingga kembali poin terjadi dengan kedudukan skor sementara menjadi 18-14. Nomor punggung 14 kembali Olivia akan melakukan kembali servis. Dilakukan sudah kembali saudara, dan kembali saksikan hingga masih ada Ayu Linda, masih gagal penyelamatan yang dilakukan 15-18. Amor servis Tria baik, saksikan kembali kali ini Risma berubah kembali poin Pasopati 19-15. Nomor punggung 9 kembali Risma melakukan zoom. Yuk kita saksikan dan angkat tinggi kembali kali ini, dan lagi-lagi apa yang terjadi saudara, masih mampu mematikan kembali kali ini Nadia sehingga kembali poin terjadi dengan kedudukan skor sementara menjadi 16-19. Sudah lakukan kembali Elisa, Siti gagal kembali, Mona tipu yang dilakukan sudah, akhirnya kembali poin terjadi
angkat Yeye umpan kembali. Itu hampir salah pengertian, kembali angkat saja Elisa Siti. Hingga kali ini satu penempatan baik terjadi kembali saudara, dan poin kembali bertambah menjadi 21-17. Akan lakukan kembali servis baik lepas sudah lakukan, dan kembali angkat Yeye umpan manis kembali Nadia. Hingga kali ini lepas dari kawalan yang dilakukan, dan kembali poin Amor menjadi 18-21. Dilakukan kembali oleh Bulan, dan kali ini kembali ke belakang saudara. Umpan Yeye mematikan kembali kali ini sehingga poin 19-21 yang akan nantikan kembali kali ini. Kita masih dapatkan bentuk rapi kembali saudara, sehingga terjadi kembali poin 20-21. Akhirnya kembali kali ini timnas diminta oleh Putri Pasopati. Dilakukan sudah passing kembali, dan lagi-lagi angkat saja jika masih dapat tertahan, dikembalikan sempurna, dan kembali saksikan umpan dikembalikan Nadia sehingga sambung adalah kembali poin keluar menjadi 21 sama. Servis dilakukan kembali saudara, dan dari kembali Siti masih dapat terkejar, ada Yeye. Nadia masih sanggup dikembalikan, angkat saja kembali ke belakang, umpan saja kembali kali ini, dan langsungkan saja dengan satu masih ada Winda. Umpan Yeye kali ini satu sekali Nadia sehingga kembali dengan satu poin, dan kali ini Amor unggul satu angka 22-21 kedudukan. Lakukan serang kembali kali ini, dan kembali satu spike dilakukan dari angkat saja masih tertahan, dan kembali poin terjadi. Nadia berubah kembali poin 23-21. Biluk tengah na yan, mulai. Saksikan kembali saudara